Namanxeba kubethelelwa emnqamlezweni. Thixo ongenakulinganiswa, Gwala lentsindiso yethu, Thixo onamandla amakhulu, kusemva kwemini simakadendini sezulu, mangakekho kodwa ukhona. Usemva kwemini, Thixo omhle kangaka. Ekuseni xa zivuka, Nkulunkulu, zinkilo zintaka, sibalelwe kwinani labantu abakhoyo, Thixo. Mhlawumbi besingayifanelanga loo nceba, ngoba kukho abantu abangabalwanga, ababizwa ngamagama amatsha ekuseni nje kwathiwa ngabafi. Sizapha kuwe, Dwala lokusindiswa kwethu. Siyakhathama, Nkosi, sithamva kwemini nje. Ubukhulu bukufanele, ngoba unguThixo angenambaliso, Kumkani odume ngokulunga. Siphakamisa izandla, Dwala lentsindiso yethu. Sithe simbonanga uThixo ofana nawe ezintweni zonke, Nkulunkulu oduma ngokulunga, Thixo mhle kangaka. Sisondelapha kuwe ke, Thixo, sibulela iinceba zakho osenzele zona, Nkulunkulu odume ngonaphakade, Thixo mhle kangaka. Wasinika itshansi, Thixo, wasinika itshansi, Thixo, salifezekisa idinga ebesinalo lale nkonzo, Nkulunkulu odume ngokulunga. Ndibulela uba noThixo ofana nawe, Nkulunkulu odume ngonaphakade, abanikayo abantu bakhe into abazicelayo. Asikukonoba, Thixo, singamalungisa phambi kobuso bakho, kodwa wena, Thixo, bathanda boni ngokungathi ngamalungisa enkosi, Mzali. Emva kwemini nje, Thixo, emva kwemini nje xa sizawugoduka, Nkulunkulu odume ngonaphakade, ndikhathazwa yinkonzo confirmation, Thixo odume ngonaphakade. Ingakwenziwa irestation, Thixo namandla amakhulu, kuthiwe ngoncedo likaThixo ndiyakwenza njalo, Nkulunkulu odume ngonaphakade. Naba bantwana bethu, Thixo, naba bantwana bethu sibazisa phambi kwakho, Nkulunkulu odume ngonaphakade. Asinazo izandla, asinazo izandla zobaqeqesha, Thixo, xa zakuqala, Nkulunkulu adume ngonaphakade, ijeni entsha, Thixo namandla amakhulu, ka-2026. Bazindume, Thixo, banamanxeba, Nkulunkulu odume ngonaphakade, kodwa yenza le nkonzo bayiqiqe, Thixo odume ngonaphakade, ibe yinkonzo asengqondweni, Nkulunkulu odume ngonaphakade, baze bathi noba bayashukunyiswa, Thixo mhle kangaka, yimoya, bangebavuma ingoma, ndaphambuka emendweni, ndalushiya ufefe lwakho. Umane ubakhwezela, Thixo, Nkulunkulu odume ngonaphakade, Thixo namandla amakhulu. Siba nexhala, siba nexhala, siba nexhala, Thixo, ngoba ngabathumbethu, Nkulunkulu odume ngonaphakade, Thixo mhle kangaka, kwathi usenzela inceba ngabo waza wabeka apha, Thixo. Siyabulela, Nkulunkulu odume ngonaphakade. Hamba nabo ke, Thixo, kule ndlela inde bazayohamba, Nkulunkulu omhle kangaka, ubafihle, ubomeleze, Thixo mhle kangaka. Bakhona abangenileyo. Bakhona abangenileyo kulo mnquba, bakhona abangenileyo kulo mnquba, abanye bebeleqwa ngusathana ngasemva, bakhangela indawo yokuzimela, iba ligwiba labo ke Thixo. Nkulunkulu odume ngonaphakade, kaloku Thixo sazi le nto thina abathembela ngawo abasayi kuze badaniswe. Nkulunkulu odume ngonaphakade, yenza umahluko ke Thixo kumntu ngamnye ohleli kwesi situlo, nini into zonke Thixo ngunaphakade. Nkulunkulu odume ngonaphakade, asilibali ukuyeleza ibandla lakho. Nkulunkulu odume ngonaphakade, kukho amaxesha zisukunyiswa iziseko. Nkulunkulu odume ngonaphakade, hlala apha kuwe. Ndiyathandaza Nkosi yam, hayi ndiyathandaza Thixo, ndiyathandaza Nkosi yam, eyi thandazeka Thixo, ngoba xa siza kuwa sinalo ithemba ngaphandleni kokunikwa nguwe impendulo. Yona nto sithi xa sivuma Thixo, sithi nangamadinga ethu siwabeka phambi kwakho, nazinezikhungu zethu sizizisa phambi kwakho, sicela impendulo evela kuwe Thixo. Naba bantwana bakho behlele esitulweni ngendlela ezahlukeneyo Thixo, ngena kubo ngamnye ngamnye, khona ukuze ibe nemini ngile nkonzo, bathwale umnqamlezo bajonge phambili bangajiki Thixo. Xa sawuphuma siza kohlukana sibheke kwiminquba eyahlukeneyo. Nkulunkulu odume ngonaphakade, umile usathana apha phandle. Nkulunkulu, uzosifihle ke Thixo, ungasiphoxi nomzuzu omnye. Nkulunkulu odume ngonaphakade, asilibali umane siyaleza abantu abazawuvuka bawukhangela imisebenzi Thixo naphakade. Nkulunkulu odume ngonaphakade, veza icebo ke njengoThixo. Nkulunkulu omhle kangaka, sinqwenela into yokokubana Thixo unyana sezimpilweni zethu, ngoba sinalo elinye ithemba ngaphandleni kwakho. Nkulunkulu odume ngonaphakade, sawugoduka ke Thixo, enza Emmanuel, usinika ke Thixo ukuhlala kuyazini inyaniso yakho, singaphambuka endleleni. Siyazicela ke zinto Thixo singazibangi, sisazi nje ubuya usenzela kaloku wasifela uYesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Bathi abantu amen. Eli ixesha